zabawy. Nasz film, małe kucyki do twych pukają drzwi. Małe kucyki, to przecież właśnie my. W szkole rano lodów nam brak, a kochamy słodki ich smak. Małe kucyki, do twych pukają drzwi. Małe kucyki, to przecież właśnie my. Jak szczęśliwych siedem gwiazd, świecić jasno chcemy. O tym, jak spędzamy czas, dziś wam opowiemy. Małe kucyki, do twych pukają drzwi. Małe kucyki, to przecież właśnie my. To przecież właśnie my. Opowieści kucyków. Władko, wszyscy dobrze wiedzą, że duchy nie istnieją. Spójrzcie, ktoś dobrał się do naszych lodów. Pewnie duch łasuch. Uwaga, wcinamy! Uwielbiam wanilię. Kiedy zjecie lody, weźcie prysznic i kładźcie się spać. Drogie dziewczynki, żadna z was nie pójdzie spać, dopóki nie odrobi lekcji. Czy wyraziłam się jasno? O, panno serduszko, widzę, że jak zwykle się obijasz. Oj, nieładnie. Uczę się przez sen. Pani Rumak. Słucham, Ładko. Ład. Hej, Ładko. Co? Nie trafisz mnie. Zdaje się, że miałyście już spać. Życzę słodkich snów. Ja się boję, to chyba jakiś zły sen. To tylko burza. Wymarzona sceneria do bajek o duchach. O, nie, tylko bez duchów, proszę. Koniczynka ma rację, żadnych duchów. Co się z wami dzieje? Najadłyście się cykorii? Ależ nie. Ja się nie boję. Ale mama prosiła, żebyśmy grzecznie spały. Nic nie usłyszy. Mam świetny pomysł. Zrobimy sobie namiot. Za mną. Bardzo dawno temu, tak dawno, że nawet najstarsze kucy tego nie pamiętają, żył sobie mały kucyk zwany Giermkiem. Mieszkał w ogromnym zamczysku na wzgórzu, które jest niedaleko stąd. Gdzie? Obok rajskiego jeziorka. Kucyk Giermek był mniej więcej w naszym wieku. Marzył o tym, by zostać rycerzem. Pewnej deszczowej nocy ojciec przywołał go do siebie i rzekł: synu, skoro pragniesz zostać rycerzem, musisz stanąć do walki ze straszliwym smokiem. Smoczkiem? Synu, nie chodzi o smoczek. Chodzi o smoka, który zwie się Bazylii. Bazylii? Dobry ojciec powiedział synowi, że smok Bazylii mieszka w jaskini w najmroczniejszym zakątku lasu. Następnego ranka Giermek wyruszył na poszukiwanie smoka. Na wszelki wypadek ojciec pożyczył mu swój ostry miecz. Niebezpieczeństwo czyhało nań na każdym kroku. Wtem wielki wąż zsunął się z drzewa i owinął wokół szyi Giermka. Wyciągnął język i zasyczał przeraźliwie, ale Giermek też wyciągnął język i zasyczał jeszcze groźniej. Przerażony wąż prysnął, gdzie pieprz rośnie. Dzielny Giermek nie musiał nawet sięgać po ojcowski miecz, zresztą nie lubił przemocy. Późnym popołudniem dotarł do jaskini Bazylego. W jej czeluściach czaił się straszliwy smok. To ty ryczysz, Ładko? Cicho, serduszko. Mężny Giermek nie wiedział, co to strach i wszedł do wnętrza mrocznej jaskini. Czuł, że smok jest blisko, lecz nie miał pojęcia, gdzie. Wtem z ciemności buchnęły płomienie. Ale nasz Giermek nie dał się zaskoczyć. Zauważył na ziemi pochodnię pozostawioną przez jakiegoś nieszczęsnego rycerza. Zapalił ją za pomocą oddechu smoka. I
śmiało kroczył dalej w głąb jaskini. Wokół tańczyły upiorne ogniki, lecz Giermek szedł dalej. Nagle jak spod ziemi wyrósł smok! Bazyli! Krzyknął Giermek, patrząc na olbrzymiego potwora. Pokonam cię, smoku! Rzekł dzielny Giermek. I zostanę pasowany na rycerza! Ale smok Bazyli nie dał mu żadnej szansy. Wypalił oddechem wielką dziurę w ziemi, a Giermek w nią wpadł! I co się z nim stało? Gdy wreszcie wydostał się z dziury, Bazyli już zniknął i Giermek nie ujrzał go więcej. Razem ze mną pokonałby smoka. Śmiejcie się, śmiejcie, lecz powiadają, że Giermek wciąż błąka się po Kucykolandii i szuka smoka Bazylego. To Giermek. Pewnie myśli, że Bazyli ukrywa się na strychu. Przecież tata Serduszka powiedział, że duchy nie istnieją. Lepiej zawołam mamę. Nie, jeśli to zrobisz, Giermek ucieknie. Sama pójdę na strych. Idę z tobą. Ja też. Zaczekajcie na nas. Rzecz jest tylko rzeczą, w nocy zaś te rzeczy skrzeczą. Tak, nocą maskę wkłada świat. Jakiś jęk i zgrzyt i piski, aż ze strachu drżysz jak listek. Tak, nocą maskę wkłada świat. Wpadasz w sen, w tym śnie znów jęk. To duch, czy meble stare, czy ich wzrok. Cichy krok, może tylko ci się zdaje. Gdzieś za oknem wrona lata, a ty nogi masz jak z waty. Spójrz, to firankę podniósł wiatr. Wzbudza lęk, zabawka każda, to szybuje wyobraźnię. Ach, nocą maskę wkłada świat. O nie! Tak! Nocą maskę wkłada świat. Nastraszyłam was, prawda? To Bazyli! Nie, to sprężynek. Chodź, kotku. Na pewno chciał się schronić przed burzą. Szedł na strych przez okno. A my wzięłyśmy poczciwego kota za ducha. Szkoda. Tak chciałam spotkać ducha. Giermek? Witaj, Łatko. Dziękuję, że opowiedziałaś o mnie ładną bajkę. Nie ma za co. To drobiazg. Muszę już ruszać na poszukiwanie smoka. Jeśli spotkasz Bazylego, daj mi znać. Zawsze możesz na mnie polegać. Żegnaj, Łatko. Dzięki za wszystko. Żegnaj, Giermku. Łatko, z kim rozmawiasz? Właśnie rozmawiałam. Nieważne. To był tylko sen. A może jednak nie?